ممجد يا مكرم يا ممجد يا مؤيد بالشفاعة لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف. Pertama, maka hendaklah engkau pelihara akan lidahmu daripada berdusta. Sama ada berdusta tadi sungguh-sungguh atau hanya bersenda-senda bergaya. Maka jangan engkau biasakan hidup itu berdusta dengan bersanda-sanda sekalipun. Karena yang demikian itu akibatnya membawa kepada berdusta yang sungguh-sungguh. Dan dari karena inilah berkata Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah, karena biasa bergaya berdusta akibatnya jadi bebujuran menggawi berdusta. Imam Ghazali menasihati bahwa berdusta itu ibu segala dosa yang besar. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, iyyaka wal kadhiba fa innahu ma'al fujur wa huma finnar. Takuti olehmu akan berdusta itu, maka bahwasanya orang yang berdusta itu beserta orang yang berbuat maksiat. Dan keduanya itu di dalam api neraka. Dan sabda Nabi lagi sallallahu alaihi wasallam, innal kadhiba babun min abwabin nifaq, bahwasanya dusta itu satu pintu daripada beberapa pintu munafik. Syahdan terkadang dusta itu jadi wajib dan terkadang dusta itu jadi mubah atau harus boleh. Dan misal yang wajib itu seperti ia berdusta sebab hendak melepaskan orang yang hendak dibunuh oleh orang dengan zalim. Ada orang hendak membunuh, tapi nang dibunuh ini kededa salah, kededa dosa. Kita harus berdusta. Nya betapun adakah di rumahnya masih kededa kita. Namun dipadahkan jujur bunuhnya kena. Sedangkan nang cagar dibunuh ini kada salah. Wajib kita berdusta. Atau hendak memeliharakan harta orang muslim. Atau harta orang hendak dijumput.
Kita tahu ini maling, padahal akan aja bahwa ini harta unda. Kita awas nyoba ambil, belanja ambil, pelahilon unda. Kedewan orang ambil, walaupun sebenarnya bukan harta seorang, tapi demi menjaga harta itu jangan diambil orang. Atau menjaga istri orang muslim daripada hendak dizalim oleh orang. Boleh berdusta. Padahal tiada lepas dan tiada terpelihara akan segala yang demikian itu melainkan dengan dusta. Jalan selamat daripada itu kecuali berdusta, maka wajib hukumnya berdusta. Orang selamat harus kita berdusta. Harta orang selamat kita dengan berdusta. Bini orang kita selamatkan walaupun dengan berdusta, maka hukum berdustanya itu maka yaitu wajib berdusta. Maka misal yang harus berdusta itu seperti berdusta sabab hendak mendamaikan orang nang bakalahi dan orang yang bebantah-bantah, atau mendamaikan antara dua istrinya dan barang sebagainya. Maka jika tiada dapat yang demikian itu melainkan dengan berdusta, hanya ampihan bakalahi, maka ia itu harus berdusta. Nah, jadi hukum bepender itu kita jaga. Muntung kita yang bahan bakunya adalah nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini kita jaga, jangan sampai nur Nabi Muhammad ini tersalah kita gunakan. Sidin itu menuntut kepada kita untuk dijaga. Nah, menjaganya dimuntung jangan sampai berdusta. Dan jangan sampai mendustai orang. Bahasa kampungnya itu baik baranai daripada boreh. Selihai-lihai tupai melompat akhirnya mati juga. Kayak apa aja lihainya bepender karena ada jatuh sesalah. Baik begini biar aja padahal orang pendiam. Patung nih jar. Kada patung juga kada perlu tersinggung. Karena sini ya, kada banyak bunyi kada. Nang banyak bunyi ini ada dagum gawinya kada terlihat. Bah kalau soal pandir iya aja. Sebigi-bigi kada terlihat gawinya. Oh kalau ini jalanan supaya berhasil. Simbur lawan banyu, ditanam higanya dengan pepohonan. Diandak ini 5 tahun nggak ada kelihatan nang jalanan rata. 5 tahun nggak ada kelihatan nang pinggir kebun. Ada nih ini dia orangnya terbangun masih gitu. Nah, sini dia orangnya terbangun langgar. Sini dia orangnya mati. Artinya kada banyak bunyi itu, cuma tanggawinya aja lagi. Kada terdengar bunyi tapi jadi. Nah itu muntung kita digunakan larangan pertama jangan berdusta. Mudahan kita berniat kepada Allah dan kepada diri kita untuk menjaga muntung ini jangan sampai berdusta. Nah supaya jangan berdusta, jangan melakukan sesuatu nang cagar kita berdusta. Jadi menturun ke majelis jam 5:30, jam 6 boleh kena isya, tontong boleh kayak lagi. Jadi mun bini betakun datang di mana di pengajian jujur, dasar kadeda lurung berdusta, dasar turun ke pengajian. Nah amun mintupan bepadah lawan bini nih, kadapang bepadah, berkopiah, berbaju putih, betapeh, merunakan naik kendaraan, tapi bersimpang. Ya kan itu kan cagar melakukan sesuatu yang cagar nanti berdusta. Ada menutup kemungkinan karena bini betakon kamana ke pengajian. Apa teh jar guru, pokoknya menyuruh kebaikan, melarang kejahatan ya kan. Nah padahal ada turun ada. Tapinya pintar rekam makan lawan kawan. Jadi rekaman itu dibawa bulik. Nah, membiasakan berdusta tuh kena akhirnya dusta-dusta nanggono tuh tegawi.
Talakuakan jadinya. Jadi usahakan dulu gawi itu undani bila bagawi ning ini kena cagar berdusta kada. Mun cagar berdusta kada. Danak nak. Datang ke pembatuan situ misalnya. Survei. Boleh. Tang mana aja namanya. Tadarus. Kan sudah karena menggawi nang kayak itu nyata sudah berdusta. Jadi supaya jangan berdusta, jangan digawi nang itu. Jadi lalu terjaga muntong nih daripada berdusta. Satu itu yang dilakukan. Jadi nang cagar digawi dipikirkan nih cagar berdusta kada kah? Nang kedua, apalagi kita besi kuitan, ma ulun maai hendak ka ano, nah bujur-bujur bepadah hendak ka ano tuh. Jadi bepadahnya itu menjaga dusta juga. Ulun maai hendak ke pengajian, ulun bahaya hendak ke pengajian, turun ke pengajian. Jadi kada ada lagi simpang situ kemari, pokoknya lawan abah tadi bepadah ke pengajian, lawan mama tadi bepadah ke pengajian. Sampai bulik datang bahabar pulang, lon sudah datang main, lon sudah datang bahai. Nah, imbong kuitan. Karena bilanya anak kemana pulang bepadah pulang. Jaka lawan kuitan lah, jaka lawan laki kayak itu juga tah. Paling kadang nang sederhana aja. Lon anak ke pasar, dah hai. Mbah tupang jenang laki, mau dikelet yuk. Mana duitnya jenang bini? Maksudnya lon bepadah tuh jenang bini duitnya mana? Laki menuntutnya bilang nak kemana-mana bepadah nang bini lo nak ke pasar jenang laki sana nang bini nih kerat jenang laki ke sing tulakan duitnya mana suruh nukar haruan lah itik lah papuyu lah duitnya dada tawakal di situnya ke pasar aja kayak apa caranya supaya dapat tuh nyuruh bini mencontang kan lagi anomnya kita membiasakan jangan berdusta itu aja sudah pokok gawian-gawian yang ada di situ bau dusta jangan habis. Nyanu pang gonol dusta nih anunya akibat kada bagusnya tuh nah. HP ngaran Usman. Yang jenam gini, Usman nelpon. Padahal nang menelepon tuh Esah. Cuma di ngarani Usman supaya bini kada takut. Berdusta juga ngarani. Usman apa Usman? Tapi kita kan berniat sudah kada lagi bisa. Dan hendak lagi berdusta. Lapah berdusta tuyuh, lapah lawan uyuh, kadanya nyamannya berdusta, tegang tadi bang. Taubat daripada berdusta, memohon kepada Allah yang menjagakan muntung kita, agar Allah menyelamatkan, menjagakan muntung ini jangan berdusta habis. Jadi dijaga. Jangan sampai menggawi sesuatu nan cagar berdusta. Memang sederhana bang, jangan berdusta. Sekalinya ngalih gawiannya. Paling ngalih tuh tahu kadekam. Datang orang. Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Guru, kenapa? Ulun guru anak minta duit. Nah. Maka seorangnya ada duit. Julungnya. Minggu. Esok hari datang pulang. Guru, minta duit. Julung pulang 6.000. Sawat seminggu. Hari-hari. Iman bicara nih. Iman nang bicara. Semakin tinggi iman, semakin diuji. Hari ke-8 datang pulang. Assalamualaikum.
sebelum membuka lawang itu sudah si tuan rumah sudah yakin kada husnudzon lagi, yakin ini pasti minta duit. Ayo, amunnya imannya kandal kuat, bukai lawang. Sabar, duduk. Ya, ulun kesini tahu aja tahu ya. Ya. Duit ada misal 15.000, inya minta 5.000 dan memang dasar labihan 15.000 tuh. Ya, mun kada kuat iman dah bisa terdusta. Bisa terdusta, aturannya jangan berdusta, aturannya tuh. Kan itu ngalih, malakan ikan ada kegampangan si dinai. Nyaman lah kadanya nyamannya nang itu. Apalagi nang datang nih boyang beciri. Tahu dah kita nih pasti minta duit. Tahu dah kita nih pasti. Kada bakal kasapan lagi, kada pasti. Kada kegampangan. Nah itu diantara kelebihan seorang ulama almarhum Kiai Haji Muhammad Sani, pendiri Pondok Pesantren Al-Falah. Beliau seorang ulama dan punya amalan yang susah untuk ditiru. Kada pernah berdusta bila ada orang datang minta duit. Kada pernah. Seumur-umur kada pernah. Kayak lunak berhutang, julung. Mun ada duitnya, mun ada. Datang pulang, lunak berhutang, julung. Haji, nun anak butang, julung. Padahal ini sudah ini boyang beciri. Nyata ada bayar. Datang pulang, duitnya ada, julung pulang. Kada kegampangan maamalakan nang itu. Nah. Mun kita waya-waya terdusta. Tahu bang ini datang kada malang-malang minta 3 juta 4 juta pokok minta aja. Kada gampangan amalan jujur tiap tahun tulak haji sih. Nya hajat sidin tuh geretek aja kabul karena sidin ngabulakan hajat orang tarus kita ngalih ke mamalakan itu ngalih bakal kegampangan nang kada kegampangan tadi mah ada duit dan mengurang atau lu anak butang nang kayak ini aja aku ada aja duit tapi aku indah ngutangi kan mbak itu nang jujur mun pian ada duitnya kenapa ada menghutangi ulun ay ndampun duit secara hundai. Kada ada orang jawab ke itu. Pasti ada kena dusta nang terselip. Aku ada bisa duit. Kita nakalnya kayak itu tuh muntung nih. Aku kada bisa duit. Padahal ada aja duit nih. Cuma tahu dah nih 5 kali dah berhutang asing bayaran. Makanya kapang sedikit berhutang. Sekali datang 30 juta. Sekali datang 20 juta. Sawat 5 kali 20 juta berapa? 100. Datang nang kano kalima kanam ulun ni guru kada kalayan lagi nah harapan impian bagus lo kalimat maka kebetulan inya datang tuh seorang bisa duit di tangan 100 juta misalnya nih inya hendak berhutang 20 juta bisa terdusta aku kada ada duit tolong aja guru ini pian aja nah ulun yakin pian kau menolongi nang beri kasap tuh nya bahwa seorang bisa duit dah jakannya tuh lah nang jujurnya aja tuh paling kada jujurnya kayak ini aja nah aku ada duit tapi ku jujur kena nak mau tangi kam lagi nah paling kada kayak itu pendar kenapa pian kada mau tangi nah ada jika kada bayar nak berhutang mulang lah bisa bakal lahian sekolah bisa bakal lahian ujungnya nah maamalakan jujur nih kata gegampangan bujur Jepang sederhana amalannya orang masuk Islam dah kehimungan bah dilajari Nabi 2 kalimat syahadat napa amalannya Rasulullah jangan berdusta sekalinya prakteknya itu sering ngalih
Waktunya menerima perintah itu gampang aja. Kayak ini kayak Islam ini nyaman mana, jangan berdusta aja. Sembahyang ada disuruh, padahal ini orang peminum, pencuri, masuk Islam di hadapan Nabi. Apa syarat dan amalan supaya Islam lawan bagus? Jangan berdusta aja Nabi. Baginya kan ada melarang menjuntan Islam nih. Ada nang menyuruh nang tinggalkan minum minuman keras. Cumainya nih memahami pandiran Nabi. Hendak minum. Usia Nabi betakun. Nabi ini betakun. Pasti dapat kah di manakah? Apa nang nyawa gawi semalam Jasidin misalnya. Awalnya berdusta. Maka bila ketahuan Nabi minum sopan. Ketahuan Nabi mencuntan sopan. Lalu ampeh mencuntan. Ampehnya kancang. Imannya kandal. Hatinya kuat. Ya, ini iman ya lagi nang bicara. Keyakinan ya lagi nang bicara. Kan kita. Apalagi di akhir-akhir zaman sekarang ini ya Allah. Nang datang ke wadah kita ni nalah banyak nang berdusta. Maka kita tahu berdusta tu kada bagus. Tentunya pangon sudah tahu berdusta tu kada bagus. Aturannya kita jangan berdusta. Ni umpat juga berdusta. Assalamualaikum. Salam. Pinangalih kesian batang. Ulun ni guru ay. Kayak apa ulun berkasih? Berkasih aja. Aku asal paham aja kayak apa kamu berkasih. Asal ngalih guru aja. Kayak apa aku memaham kisahnya aja kadada. Kayak apa juga aja. Supan aja pangulun aja. Kamu udah lambat mana? Ujung-ujungnya mana? Minta duit. Ujung-ujungnya. Sagan nang apa jenya? Sagan bininya garing. Padahal kita tahu bininya tuh mati. Bapadahnya datang mau obati bininya. Tahu kalau kita bawa berdusta nih. Tahu bahwa dusta tuh kada bagus. Akhirnya kita tuh umpat juga berdusta. Kita relalah enggak kada bisa duit. Padahal ada duit. Aturannya tahu sudah dusta tuh kada bagus. Orang jangan berdusta. Tapi nangaran bebawa juga. Jadi apa bedanya inya lawan kita? Apa bedanya kita lawan inya? Han kadang nyaman. Jangan berdusta jadi kira aku nyaman amalan itu. Ngalih. Maka muntong nang ini nang menyebabkan seberataan kena siksa dan azab kita sandang. Nang jurang bahari nak jarang berdusta dikata melekat. Asa kadeda jangan kekanakan ini malaikat di neraka kan pintar juinya. Ada malaikat di neraka petugas khusus ngarannya Jabaniyah. Di mukanya penjaga pintu neraka itu ngarannya Malik. Seumur hidup Malik kada pernah senyum. Wajar penjaga neraka. Nahap muha. Sekali aja pernah senyum ketika Rasulullah berkunjung ke neraka. Itu jadinya senyum. Artinya penyenyumannya jauh rengak. Cuma nih demi tugas. Nah. Penyenyuman aja cuma dasar tugas kana kawai. Anu ujar orang artis weh ini apa? Karena peran. Peran apa? Tuntutan peran. Nah, jadi dia malaikat nahap wajar malaikat neraka. Datang Rasulullah bilang senyum. Jangan ada senyum digayai Nabi percaya aja. Jangan ada senyum tuh digayai sidin. Berarti kan penyenyuman aja orangnya cuma nih tuntutan tugas. Nah, pada kawai tugas. Bahkan ada kegampangan. Ya Allah. Jadi pangjakuran cakla jakakawa telah hadir di majelis. Masalah apa aja insya Allah terjawab di majelis. Aja. Insya Allah Pak. Nang datang berpikiran apa aja turun ya ke majelis. Insya Allah ada aja jawabannya. Nah kecuali darurat kayak apakahnya. Datang bertakon aja. Cuma nang datang ke rumah-rumah itu caklah jarang nih kalau bertakon ilmu agama tuh jarang. Ujung-ujungnya pasti UUD. Ujung-ujung duit.
duit tuh jongan. Maka tabaraong nangalih itu apalagi kan orang datang pertama julung amplop. Cing, inya melihat. Hawala bapak dah ada berduit. Pernah tuh kejadian. Aku datang orang Assalamualaikum salam. Nun julung inja gure minta rela bersalaman non beli kai. Saat itu datang orang tuh sudah datang nang kedua melihat ini. Nah jadi hajat tulun nih guru jarang melihat sudah melihat. Ya qadatan ninya melihat. Dibari orang amplop 500.000 jadi jako kayak ini jenah. Ikam karena perlu duit kita bagi 3 aja duit 500 nih. Bagi 3 berarti 150 berapa tuh 4,5 lah. Nah kayak ini aja sudah. Ini duit ku aja kok. Naik kamu 150. Makasih guru aja. Mungkin kada cukup pang guru aja. Han, masih jinya purun lagi ngomong tuh nah, mau uji iman seorang nih. Abujur juenya dasar parlo kasihan kada kegampangan. Cuma Allahu Akbar, arwah abah itu sudah memberi pelajarannya. Cuma seorang aja lagi nak presiden. Rajaki itu sudah betulis. Kayak apa aja ikam tuh menyimpani, mundasar ampun orang tak keluar. Kayak apa aja presiden. Kada kawa menyangit, kada kawa. Simpani aja papuyo dalam lemari mentulisannya dasar papuyo tuh ampun orang makannya kayak apa kalurungnya ada tuh tang melihat kalau orang ke dapur seorang asik muka lawang lemari dapur ay papuyo asa kacar aku aja mintalah aja nyepurun dasar tulisan inya karena kawan sama kita juga tuh singgah stumat ya singgah kita makan soto dasar tulisan kita di situ makan soto rokok bindah awak sama orang juga nah, adik kita nih locok batang di kiau kawan alhamdulillah ya rezeki kada dikira-kira oh kita ini kita pang orang masuk udah kita sampai nang tamu tuh berucap di sini ledeng kada jalan gajinya artinya banyak ada sing keluaran nih jakannya tamu datang banyu dingin nggak ya Allah, nah banyu teh nggak, banyu kopi kah, banyu kopi susu kah, nah setrop BS kah, setrop besusu kah, oh susu setrop udak susunya nang siapa para pecen anu cangkir, gampang buat di setrop sedikit, andak es itu area sing panasan, kada kan nyaman orang bulik. Maka bocap pulang jangan jaralah jarang menjulungi susu han aturannya nang ampun rumah nang bocap jangan jara beelang nih kadang nang tamu nang bocap jangan jara mengiaundalah jinya tak kiau nang raja makan tulisannya kita lihat aja dasar tulisannya nah cuma ya dahan no duit tuh di lemari misalnya lah 10 juta kita harus tahu tulisan 10 juta nih ampun seorang nih berapa tahu bisa aja 10 juta tuh habis ke orang lain seorang kada dapat bisa aja 10 juta 100.000 aja nang seampun seorang nang sisanya pun orang bapak duit seorang juga nang seorang makan kada nang di tangan seorang nih nang di tangan orang rezekinya seorang tuh di tangan orang kawaro kadusa guru ajar ulunnya bayari padahal seorang ada duit tapi nang ada tulisan ya kadang-kadang bilanya sudah nang di warung tuh makan bang kok keluarkan 500 tok bandak bedulu sudah nah bayari bedulu kenapa guru aja bedulu aja makan di balon kan ya aja dapat putih bila latihan maksudnya semuanya bila kurang bapadah sedangkan nang kayak itu tuh datang tuh nggak tuntung dah makan habis anu berapa tadi Joko membolehkan 500 kenapa aja kok kurang tuh guru yang ancam nilainya sidin menelponi bolehkan 500 bila kamu kada membolehkan hancur toko ikam ya kan misal ini ku julung sudah 500 nih ku julung nah belum lagi ku duduk di kursi datang ku julung dah nah Joko aku minta makanan aku minta minuman jadi kita aduh coba akat-akatan lagi minta apa bisa
Ini karena hitung harganya bahasa, udah bahasa sedekahan aja. Aku minta aja kok. Bisa. Aku dulu tabulik duit. Mbah tuh ada pulang. Nah ini amplop jar sidin. Mbah amplop pulang. Astagfirullah jako 500 amplop buka 1 juta. Kada tentu lagi boleh ke rumah ada orang amplop ini nah jako 1 juta. Kan jadi ampun kok 500. Mbak tuh pulang anu sabun habis ya. Anu habis. Jadi 500 nang aturannya duit sate misalnya atau duit soto atau duit nasi sekalinya tak sabun. Ada tahu kita ada tahu ini tulisannya nih nang apa? Tulisannya nih nang apa? Mudahan Allah nolongi kita. Mudahan Allah menjagakan muntung kita. Karena menjaga Nur Muhammad ini hukumnya wajib. Menyayangi Nur Muhammad ini hukumnya wajib. Mencintai Nur Muhammad ini hukumnya wajib. Arahakan, bimbingakan. Itu yang lalu kita ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Itu doa kita. Ihdina. Minta kita diarahkan. Minta kita ditunjukkan. Lalu jalannya supaya kita ini, Nur Muhammad ini, aktif dan bagus di jalur nang pas. Siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyyin was-siddiqin was-syuhada was-salihin. Berkerubut dengan orang saleh, berkerubut dengan orang baik-baik. Paling kada kena tepalit-palit. Mun ketujuh bakawan non bubuhan berdusta jadi berdusta. Ketujuh bakawan lawan bubuhan nan jujur, insyaallah jujur juga. Nah itu tadi hukum berdusta tadilah ada hukumnya haram, ada hukumnya wajib, ada hukumnya mubah. Kada bertaan juga berdusta itu salah, tapi kada bertaan juga berdusta itu bujur. Cuma nah hendak kita praktekkan di diri kita dan masing-masing. Bun kawat jangan berdusta. Bahkan besenda gurau pun jaka kawat jangan. Kenapa? Mahala biu tuh. Itu kan termasuk daripada model setengah berdusta juga. Sian orang datang. Duduk, kopiah putih, berbaju putih, betapih. Mbak Asar kemarian bang. Datang aja orang. Mbak Asar kenalah kemarian jangan. Ini Mbak Asar dasar kemarian bang. Cuma nanti pandiri nih gak ada paham. Datang kasihan, kopiah putih, berbaju putih, besar betapih. Aduh. Siapa parapat jening betakun dalam son rumah. Unda aja kan diundang ya. Orang bahabar aja, kada beundang ada. Orang bahabar Imbah Asar kemarian. Mbak Asar tuh sore maksudnya. Orang Halabiu tuh menyambat kamarian tuh sore. Sore tuh kamarian. Karena malam kita berjajarangan ya. Mancap datang sian Beisa. Makan kada, minum kada, mengosongkan lawan parut. Mbak Isa duduk setengah jam duduk kada nang jarang-jarang. Kiraan gumbili kan nang jarang saya kada. Betakun naik apa nang jarang ya kada nyawa di sana udah di sini ya jadi berjajarangan duduk nih. Kada lah orang sangkal. Sangit orang. Kita lah mbahnya Isa kena berjajarangan jadi kira menjarang gumbili kah. Kayaknya berjajarangan duduk aja. Selawas seorang menjual piring ini ada hujungannya. Nyatai piring tuh bulat. Datang di mana ada hujungan. Hati-hatilah berjualan namanya mie goreng di parak kuburan. Biasanya jar orang yang berjual mie goreng di parak kuburan tuh pasti diharunya. Jadi nang berjualan itu takutan nih kasihan berjualan di parak kuburan kalau pina diharu nang dikubur pahamannya nih. Padahal maksudnya bujur aja pang bila orang berjualan mie itu pasti diharunya dulu. Mau kada diharu datang di mana masak mie. Sian orang terbunguli.
Mudah-mudahan Allah menjagakan kita. Mudahan kita hendak muntung ini seaktif nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muntung ini kita melihat bahwa di dalam muntung ini ada nur, di telinga ada nur, di mata ada nur, di hidung ada nur, di tangan ada nur, di kaki ada nur. Nurun ala nur yahdillah may yasha. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjaga akan kita seberataan. Nah, jadi dan kata Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala di dalam Ihya Ulumuddin. Jadi orang-orang tasawuf itu mereka berarah kiblat kepada diantaranya ucapan Imam Al-Ghazali. Jadi kalau masalah ibadat, masalah amalan tasawuf, mereka kiblatnya Imam Ghazali. Nah, kalau masalah amalan hati tasawuf nih, mereka kiblatnya Ibnu Athaillah. Itu aja. Jadi arah pandangan mereka bila masalah amalan-amalan tasawuf karangan Imam Ghazali semuanya. Nah, bila masalah hati tasawuf nih, hati melulu hati itu amalannya adalah Ibnu Athaillah, tentang rasa, tentang makrifat, tentang mengingat Allah, tentang fana, tentang bako. Nah, itu Ibnu Athaillah. Ampun wilayah Imam Ghazali, nah itu tak mulai dari amalan johir, apa ini itu termasuk jaga muntung, jaga mata, jaga telinga sebertan, sampai syukur, sabar, ridho dan lain sebagainya, sampai istilahnya kebersihan hati. Nah, adapun makrifat, nah itu tuh urusannya Ibnu Athaillah. Lalu orang bahari mulai dari kitab Hidayatul Hidayah yang nang di Melayu akan Hidayatul Salikin, karena ada kitab Arba'in, Minhajul Abidin, karena naik sampai Ihya Ulumuddin. Itu bimbingan Imam Al-Ghazali. Sampai para habaib, para ulama, para wali bilang wa bi Ihya Ulumuddin tahya qulubuna. Kami dengan membaca Ihyanya Ulumuddin, hati kami ada kehidupan. Dulu kami punya kehidupan johir. Johir reja bisi johir reja. Johir tadi pang. Nangaran hidup tuh perasa kami makan, minum, kawin. Bisi rumah, bisi mobil, bisi harta. Itu pang sudah hidup. Bilanya bisi baras, bisi banyu, bisi bini, bisi rumah, bisi mobil. Itu pang hidup. Sekalinya nangaran hidup adalah di dalam hati. Dan hati kami jadi berisi kehidupan dengan sebab membaca Ihyanya Ulumuddin, karangan Imam Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Imam Ghazali dicintai oleh Rasulullah, disayangi oleh Rasulullah, disayangi oleh sahabat yang empat. Ada orang bahari menyambat-nyambat lawan Imam Ghazali, lalu bermimpi, lalu di saat mimpi itu bertemu dengan Rasulullah dan para sahabat. Waktu itu Rasulullah menyuruh Sayyidina Abu Bakar membaca karangan Imam Ghazali. Kemudian disambung oleh Sayyidina Umar, kemudian disambung Sayyidina Utsman, sambung Sayyidina Ali. Kemudian istilahnya Nabi ngomong, nih siapa yang membaca ini pas ketika mengisahkan tentang Rasulullah. Panjang lebar karangan Imam Ghazali mengisahkan Rasulullah. Jar Rasulullah, ini siapa yang nulis ini? Mereka semua ini Imam Ghazali yang menulis. Panggil Imam Ghazali, panggil. Disanjung oleh Rasulullah, dipuji oleh Rasulullah. Lalu jar Nabi, kayak apa keadaan orang yang menghina dan menyambat lawan Imam Ghazali ini? Akhirnya didatangkan orang itu dan inya pun dihukum. Dalam mimpi itu dihukum. Lalu akhirnya kebijakan daripada Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, maka orang itu dicambuk. Lalu setelah dicambuk, bangun dia daripada tidur karena sakit dalam mimpi karena dicambuk itu. Saat terbangun, bekas cambukan dalam mimpi masih berbekas di belakangnya.
Tapi untung dia taubat kepada Allah Subhanahu wa taala daripada mahabbah Imam Al-Ghazali radhiyallahu an, dan malah ketemu sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya orang hendak baik tadilah orang yang hendak baik ada jalurongnya, ada jalannya. Ngaran hendak baik kata kawai. Jadi, nah termasuk kitab Hidayatus Salikin ini sama Sairus Salikin, atau karangan Syekh Abdul Samad Palembang juga, itu adalah keterangan Melayu daripada Imam Al-Ghazali juga. Kan jadi nang penting kitab tuh berguru itu aja sebutin, jangan baca seronganan. Mun membaca seronganan ya kena camuh. Kambing haram. Orang kumbang haramnya kitab Melayu. Kap mim baeng. Orang kumbang haram. Ini membaca kambing. Oh mati pastinya kambing semuanya. Kitabnya ada aja. Kesalah baca. Ada berguru. Ya nang kesah almarhum guru Bahari. Habbatun sauda syifaun min kulli da. Jintan irang itu obat segala penyakit. Apa aja bentuk penyakit dimakan jintan irang. Ngaran kitab tuh kalau lawasan kada dibuka dimakan gagat habbatun sauda, maka gagat tuh meigut pas dihiga titik ba tuh. Lalu model ya 2 titik, lalu inya membaca seronganan hayatun sauda syifa min kulli da. Tadung hirang obat penyakit. Lalu tasalahai memaham. Kada berguru. Orang habbatun sauda karena titiknya dimakan gagat, sebuting ada tambahan beluang lalu yakni nyata iya. Lalu hayatun sauda, ular hirang ya tadung. Syifa min kulli da. Maka dasar bujur cariinya ular tadung. Ampih lalu garing mati. Kada kawam kada berguru. Wah, S1, S2, S3 tuh kada kuliah malah dapat harapan. Kada ada pangkat ulama tuh didapat dari nukar buku baca, tuntong benar timbul baca lama. Bisa latoi. Jadi kawannya bingung, jadi guru ini tuh aja. Di mana ada tital tuh didapat ada ijazahnya, ya Allah, ada kegampangan pang. Sekolahan nang dunia gini ada mudah. Nang ini kan tital ada MA, LC, apa lagi dulu tuh BA, apa nah SPD, SO, SH, pokoknya macam-macam lah tital. Itu sekolah dulu berguru, ada dosennya, ya Allah. Nyetang di mana? Buka. Tentu ukar buku nang kuliah. Bisa, untung paham. Seorang apa aja nang kawan sarjana incok. Iya sarjana bebungulan deh. Kada berguru membaca kitab nih maginnya ada kegampangan nih kan. Adalah orang mengaji Quran tuh bisa tanpa berguru, kada ada kegampangan. Imalah jar, mereng sedikit membaca, mun kada ada guru nang melajari bisa lah. Bismillahi majreha wa mursaha majreha. Mun kada guru dulu nang membacakan datang di mana tahu cenderung merengakan membaca manuai. Kitabnya nang dimerengkannya, inya kada berguru. Orang belajar silat pasti ada gurunya. Oh, pasang kuda-kuda. Wah, ngahap. Mintulah. Uyuh berduduk. Kada lihai.
kegampangan si Dine harus nang lihai. Mana? Pun. Tombak mana? Lading mana? Pisau mana? Nasi karing, ada nasi karing. Takutan. Belajar kumpu supaya membela diri nih. Jika ada belajar kumpu jalan. Jangan nggak ya bilang jurang menggepak unda apa salah unda jangan apa jangan nggak jadi kadajar kenapa nyong gepak unda jangan orang itu lahir kajar nang ini kada tahu nang gepak diisi pistol 2 apa nawanya. Orang bisa kumpul lawan senapang mana harap? Hah? Harap senapang? Dia bang, ker juga mati, biar lihai. Ya kan? Orang bisa senapang lawan bom. Mana harap bom? Harap adanya. Itu gini ada belajarnya dulu. Mun salah ikut. Bomnya nang diikut, kuncinya nang dibuang. Bom diikut, kunci dibuang. Dagui seorang nang hancur. Salah buang. Biar 1 juta pistol matian. Ya Allah. Ada orang lu pistol ada. Bebom ada. Beudu jaturon. Ini paharapnya. Ditembak orang luput. Dibom orang selamat. Ditimpas orang ada sampai. Kenapa? Nang membom di Banjar orang ada halabio. Ini lading diandak ke tangan sini. Lading nih diandak ke tangan sini. Paham gak? Paget. Tangan nih paget persis. Lading sama tangan putus hubungan. Arti putus hubungan. Lading kada memagat daging. Padahal lading bergabung lawan daging. Jujur kah? Padahal nah lading begapok lawan daging. Nah, gaya takan pagat daging. Adalah jarak antara lading lawan daging beda. Malah lading tinggal dalam daging. Ujar Tuhan. Lading sama daging kada hubung. Yang memagat daging bukan lading. Maka putuslah hubungan lading dengan daging. Bukan lading nang memagat daging. Daging pagat bukan dengan lading. Berarti lading sama daging jauh. Alabiyu menjauh. Yang dekat siapa? Allah subhanahu wa ta'ala. Kenapa Allah dikatakan dekat? Pagatnya daging itu ulahan Allah. Karena ulahan Allah berarti pagat sama Allah berhubung. Allah sama pagat berhubung. Bersatu berhubung. Allah sama pagat berhubung. Arti berhubung yang mengolah pagat ini bukan lading tapi Allah. Kalau begitu Allah sama pagat ada hubungan. Daging sama lading putus hubungan. Siapa yang dekat?
Nahnu aqrab. Kami lebih dekat dari dua urat nadi. Lebih dekat. Kalimat lebih dekat di sini maknanya kami kata Allah yang dekat, bukan lading. Kami yang parak, bukan lading. Nasi dengan muntung kanyang nang menganyangi lain nasi. Nasi ini paget hubungan lawan kanyang. Berarti nasi sama kanyang jauh. Allah sama kanyang parak. Di mana parak? Kanyang itu ulahan siapa? Ini tutup namanya. Tutup cangkirnya. Nang maangkat tutup cangkir ini kan tanganku adalah jarak. Kada dengan. Nah. Tapi tangan dengan tutup cangkir putus hubungan. Maksudnya nang maangkat ini hasil jadi tak angkat bukan tanganku. Berarti tanganku dengan tutup cangkir paget hubungan. Arti paget di sini jauh. Arti paget di sini bukan tangan yang memberi bekas. Kemudian Allah lah yang menggerakkan ini tutup cangkir. Berarti tak angkatnya tutup cangkir ada hubungan dengan Allah. Berarti yang dekat itu bukan tangan, tapi Allah yang dekat, bukan tangan. Maksud dekat di sini yang meolah gerak itu. Nahnu aqrab. Isim tabdil laisa min babih. Kami yang dekat. Lebih. Istilahnya bahasa dekat mendua urat nadi itu masih tetatai. Lading tuh lawan daging gaya takkan. Tinggalam daging, lading di daging. Tinggalam tuh alahan pada dua urat nadi. Tinggalam mun dua urat nadi masih betatai. Lading lawan daging putus hubungan antara pagat dengan lading. Lading kada kawa mau olah pagat. Pagat kada diolah dari lading. Putus hubungan. Jauh ngarannya. Nah, Allah lah yang mau olah pagat. Berarti nang parak siapa? Berarti nang parak Allah apa lading? Hah? Nah ya julen tadi orang tuh menembak seorang nang menembak di Banjar, nang ditembak di Halabio, kenalah. Itu keyakinan orang Bahari. Peluru beliung, ujung pistol benih. Kayak apa menembak lagi? Kan orang Bahari itu kada bisi bom, kada bisi anu bambu runcing. Bambu runcing musuh meriam tuh kada sedikit meriam. Inya nu dagoy ginya, lu cucunya dagoy. Tambur. Ada nih kada, nah datang si den dagoy. Kada sampai. Kada adalah banda sampai kada tanya si den. Yakin no dagoy. Unda mati umur unda si den. Nah bisa ya. Tuh aja orangnya. Bang, tetek si den melacong, meriam. Ada kita. Kebanyakan senjata ya takutan jelas. Jelas ya. Model bagaya aja pang lah, tapi paham itu bujur-bujur. Hah? Kan ya tuh jurang beheri itu. Yilkong, biar lading. Nyata mana nang parak ko Allah lading jauh antara obat lawan sembuh masih nih antara bibir dengan ucapan siapa yang dekat? Bibir dengan ucapan karena ucapan bukan diolah bibir kada mengolah ucapan berarti antara bibir dengan ucapan putus arti putus jauh yang mengolah ucapan adalah Allah berarti yang dekat dengan ucapan adalah Allah bukan bibir sedekat ini sudah bibir dengan ucapan masih jauh masih dekat Allah subhanahu wa ta'ala mudahan paham jelaslah kita salah kena bubulan ngongot di kalam bumi kira-kira apa nanti pikirkan bini hantang ada daerahnya mikirkan ini dia yuk aku ini di masjid benar ikan jangan ada di masjid ku contoh akan ini kada dekat masuk siapa yang nyamani Allah yang dekat kada itu ada nang utuh longor itu lagi
mun dua urat nadi masih betatai aja, betatai itu ada papa nih masuk tinggalom ada gagampangan tinggalam kada ting ulin kas tinggalam jadi sudah panjang apalagi ting ulin tinggalam galam nang tinggalam gari kan insyaallah dahan paham bertaan ya Rasulullah. Nah jadi mudah-mudahan kita dijagakan Tuhan, mudahan Allah memeliharakan diri kita, muntung kita terutama daripada nang salah-salah, maka kita hendaklah mengamalkan puji-pujian kepada Allah, membesarkan Allah karena Allah lah yang dekat, yang lain jauh. Allah lah yang dekat, yang lain jauh. Allah lah yang parak, yang lain jauh. Maksudnya yang maolah akan segala sesuatu hanya Allah, yang lain kedadanang kawa maolah. Berarti pagat hubungan. Kesini aja dulu. Ampun minta ridha. Wallahu a'lam bis-shawab. Afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah la ilaha illallah la